Dahan-dahan. Careful. Surprise. Surprise! Wow! What did you say? Regalo mo pala sa shirt. Happy birthday! Oh, basahin mo daw. Mamaya mo na buksan dun ah. Buti pa siya. Wow. Ano taling ba to? Oh, basahin mo muna. Happiest birthday, Tata Lea. Lang Aisha. Ganda. Thank you, baby girl. Mamaya na raw open. Sabi ko, anong birthday gift mo sa akin? Sabi niya. Hindi ko alam. Halika na. Kala mo wala siyang gift pa kami guys. Be. Uy, dapat tayo. I will go with the plugging again. Wow, where are you going? It's someone's plugging birthday. Huh? Happy birthday po ni Tata Lea. Birthday girl. Pupunta ng circle. Bye guys. Bye na muna. Magano lang saglit kasi bayaran ko pa sila. Let's go na. 70 yan. Lumilipad yun. Hala Aishel, magkano ka lang pangano dyan? Lighter ako yun. Ay, si ano, Kibish? Lighter. Ano po si Lona? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Birthday, Shara. Bebe, anong wish mo, Be? Wish mo na, Aishel. Aishel, wish. Be, wish. Matamlay yung kanta namin kasi. Masamblay eh. Malungkot eh. Ano ka tatamlay? Aishel, mag-wish ka muna. Buyit. May pasok. Yeah, kiss. Birthday, Tata Lea. Asan na yung gift mo? Okay, pilit mo. Nagpilit din pa nga ano. Pilit na agad. Ano ba yun? Kainan na. Ayaw na mag-agad. Kaya na kayo. Oh, goodness. Sarap, Be. Wow, ganda na pala si Karomi sa tent mo ah. Kaya lang yung ano na yan, marumi.
Cake? I want to fly. 60 lang. Oh, mura lang yun. 60. Saira? Walang Saira dyan. Oh, sige. Kuha na kayo, hada. Kain na kayo. Light a cake. Kain na tayo, kain na. Naku, cake daw gusto nito. Oh, ano wish nyo na kayo, Wax? O, dadan yung ulan na. Ulan na. Sarap pati job mo ron. Kain na. Walang kape, no? Kain na kayo. Meron na kayo. Wala. Okay, ako nakita ko. Ano? Mga tabatso yun. Maganda, walang hangin eh, no? Yun, oh. Pupunta na kay Joshua. Maganda kasi walang hangin, day. Sa Niyo. Ano pa naman yan? Talo yata yung naka-blue, ah. Sa puti, sa blue. Sa puti, sa asul. Oh. Ah, wow. Walang babaan yan, oh. Wow. Girl, we saw a girl in the solar. Tata, Dave. Nasa wow! I can see the fish. Diyan lang sa pupunta. Hindi siya makakalabas din. Makakalabas yung logo niya. Ay, mahirap din. Ayun, oh. Ang dami lumipad, oh. Ayun, oh. Oo, pagod na siya, oh. Ayoko. Pagod. Kapawisan ako. Naka-long sleeve pa ako.
Say hi to the vlog. Birthday wish. Birthday wish. Birthday wish ko kay Kayla. Good hair. Happy life. Happy life. Wish. Long life, Kayla. Birthday. Karoon ng baby. Oh, sa'yo, magkaroon ng baby. Sa'yo. Si Joby. Wish. Birthday wish. Good health. Good health. Si Maraming birthday. more birthdays to come. Good. Si Joma, birthday wish. Stay good health. Etong dalawa. Birthday wish daw kay Shella. Birthday. Wish mo. Baby. Baby. Ang Baby. Natatawa ko rito eh. Hala. Hala. Galing mo. Magano na. Pumayat na yung dalawa oh. Bel, ka dito. Surprise. It's a prank. Tatlo lang yan. Tara na. Nakakalak na ako na ito. Agad agad? Pabuntis ka muna. Wow. Paano yun? Mga nakitutom pa. Ganun talaga. Ano kayo ganda yun? Wow. 3-in-1 yan? Wow. Pajama. Wow. Ganda. Tulas. Ganda. Hindi ko nakukulit yun. Pero pag nalapansin ko yan. Ganda. Buti pajama no? Pajama yan. Palumas ka dyan, panira yung ano sa ulo. Akala ko nagpapariband eh.